Funeka siphindaphinde u-1.45 ngo-10 kwipower ka-8, siphindaphinde ngo-9.2 nge-times kwipower ka-negative 2, siphindaphinde ngale nto, siyivelise yonke le nto ngokwedecimal nakwi-scientific notation. Izawuba ngu-1.45 phindaphinda ngo-10 kwipower ka-8. Ungambhala njengolu hlobo. Mandisuse ezi brackets. Ayibalulekanga indlela elandelana ngawo la manani, okubalulekileyo nguphindaphinda. Izawuba ngu-9.2 times kwipower ka-minus 12, phindaphinde ngo-3.01, phindaphinde ngo-10 kwipower ka-minus 5. Yonke le nto ayibalulekanga indlela alandelana ngayo. Into ebalulekileyo mandiphindaphinde le nto ngale nto ngale nto ngale nto. Yonke into inxulumene nophindaphinda, ayibalulekanga kakhulu into yokuba ilandelelana njani. Ndingatshintshatshintsha ndenze ngolu hlobo, ndibe no-1.45 le lapha, ndimphindaphinde ngo-9.2 lo lapha, phindaphinda ngo-9.2, siphindaphinde ngo-301, phindaphinda ngo-0.1 times ngo-10 kwipower ka-8, phindaphinde ngo-10, ngo-10 kwipower ka-8, ndiphindaphinde ngo-10 kwipower ka-minus 12, ndiphindaphinde ngo-10 kwi-minus 12, ndiphindaphinde ngo-10 kwipower ka-minus 5, power ka-minus 5. Ngoku uyabona mos uba ibalulekile le ndlela, because sina-power zika-10 apha kweli cala. Sivale ii-brackets. Ngasekhohlo sinamanani, sivale ii-brackets. So ndingayenza lula ngoku xa inje, kuba ndinee-base ezifanayo. Ndingazidibanisa ii-exponents, zoba no-10 kwipower ka-8 minus 12, thabatha 5 futhi minus 5. Yonke le nto ingasekhohlo masibhale, masikhuphe ikhaltyhuletha yethu. Ndino-1.45. Ungayenza le nto ngesandla, but ke ukukhawuleza masebenzisa ikhaltyhuletha. Uphindaphinde ngo-9.2, uphindaphinde ngo-3.01, zenza u-40.1534. Yenza le nto u-40.1534, uphindaphinde yonke loo nto ngo-10 kwipower yale nto. Xa uyenza lula le nto uzawufumana u-40.1534 phindaphinda ngo-10, 8 minus 12 ngu-10 kwipower ka-minus 9. Ungakhawuleza ungxame uthi le nto ikwi-scientific notation kuba unenani oliphindaphinda ngo-10. Akunjalo, ayikabi yiyo i-scientific notation. Kungenxa yokuba ukuze ibe kwi-scientific notation, eli nani eli funeka lilingane okanye libe ngaphezulu ko-1, kodwa libe ngaphantsi ko-10. Kucacile gca ukuba eli nani alikho ngaphantsi. Ukuze le nto ibe kwi-scientific notation ufuna inani elingengo-0 libe lapha, ibe lichaphaza apha, konke okunye emveni kwechapha. Ufuna inani elingengo-0 apha, elingengo-0 apha. Kucacile sinamanani amabini phambi kwechaphaza, likhulu kuno-10. Sifuna lilingane no-10, or I mean no-1, kodwa libe ngaphantsi ko-10. Into esinokuyenza apha kubhala le nto ilapha ibe kwi-scientific notation. Yinto efanayo no-4.0153 phindaphinde ngo-10. Enye indlela yoyenza ukususela ku-40 uya ku-4, sishenxisa ichaphaza ngasekhohlo. Ukushenxisa ichaphaza ngasekhohlo usukela ku-40 usiya ku-4, uyahlulahlula ngo-10 ukwenzela uzophindaphinda ngo-10, yonke loo nto ilingane, yonke loo nto izawulingana. Enye indlela yokucinga ngale nto kukuthi 4.01534 phindaphinda ngo-10 ibe ngu-40 1534. Uzawuba no-4.0153 phinda ngo-10, yonke loo nto uyiphinde ke ngo-10 kwipower ka-negative 9. Mandiphinde, izoba ngu-10 kwipower ka-1 times 10 kwipower ka-minus 9, izoba ngu-10 kwipower ka, isinike loo nto u-10 kwipower ka-minus 8. Ithetha ukuthi sizaba no 4.01534 phindaphinda ngo-10 kwipower ka-minus 8, kodwa ngoku izobe ikwi-scientific notation, izawube ikwi-scientific notation. Kufuneka siyibonise kwi-scientific notation nakwi-decimal notation. Xa befuna siyibonise kwichaphaza decimal notation, bafuna siphindaphinde le nto, siyiphindaphinde le nto. Indlela yoyicinga ngale nto kukubhala eli nani. Sino 40143, I mean 534, futhi ukuba ndijonge kweli nani ndiqale ngechaphaza apha ngalo lonke ixa every time, ngalo lonke ixa ndihlulahlula okanye ndiphindaphinda ngo-10 kwipower ka-negative 1, iyafana noshenxisela into ngasekhohlo. Ukuhlulahlula ngo-10 kwi-negative 1 iyafana nokushenxisela into le nto ngasekhohlo. Iyafana nokuhlula ngo-10. Apha ndishenxisela ngasekhohlo, apha ndino-10 kwipower ka-negative 8, okanye ungathi ndihlulahlula ngo-10 kwipower ka-8. Ndizoshenxisela le nto ngasekhohlo amatyeli asibhozo. Funeka ndifumane inani elincinci, funeke ndishenxisele amatyeli asibhozo, amatyeli asibhozo ndiyishenxisela. Indlela yokuyikhumbula le nto, linani elincinci kakhulu eli. Ukuba ndiphindaphinda ngo-8, funeka ndifumane inani elincinci. Ukuba ndiyaphinda, uba ibilinani ke ibingu-10 kwipower ka-8, ibizoba linani elikhulu kuba ndiyaphindaphinda ngenani elikhulu, ipower ka-10. Yonke loo nto izawuba ncinci kuba ndiphindaphinda ngepower ka-negative 8. Ndishenxisela amatyeli asibhozo, ukuze ndifumane izofike apha kufuneke ndifune ndi-ede oo-0, 2, 3, 4, 5, 6, 7, oo-0, ngoo-0 bonke apha. Into endiyiqapheleyo ukuba ndiquka enani eli futhi, ndiba namanani ayi-8, ndiba noo-0 abayi-7 kunye nenani lenze u-8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Indlela ekhawulezayo nocinga ngayo ukuba ndino-3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ithetha ukuthi ndishenxisa ichaphaza amatyeli asibhozo, ndifumane eli nani lilapha. Xa ubona inani lolu hlobo uye uyiqonde uba why, okanye usibone isizathu soba sibhala izinto zibe kwi-scientific notation. Uzayiqonda nje ngobona eli nani uba linana elinzima ukulibhala, ungalibala u-0 okanye ufakele u-0 okanye uhlale ubala u-0. Yiloo nto ke into edikayo uhlala ubala, into ebonisa uba likhulu kakhulu eli nani kakhulu. No-0 uba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yiyo loo nto ibangela uba sifikelele kuloo 8. Linani elinzima kakhulu eli kuneli kwi-scientific notation.